गुड मॉर्निंग एवरीवन। सो आज हम लोग आ चुके हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक के साथ। पिछले क्लास में हम लोगों ने न्यू यूनिट स्टार्ट किया था जिसका नाम था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। आज हम लोग उसके आगे चलने वाले हैं। जो हम लोगों ने टॉपिक्स कवर किए थे पिछले क्लास में, दे वेर व्हाट इज बेसिकली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, फैराडेज लॉ, एंड we covered one more topic, that was Lenz law. Today we are going to move further and we are going to start some applications of Lenz law. कहाँ पे हम लोग applications Lenz law कहाँ पे हम लोग apply कर सकते हैं, and then we are going to see motional EMF. So ये हमारा आज के टॉपिक्स होने वाले हैं। मोशनल EMF देखेंगे, एक दो क्वेश्चन देखेंगे मोशनल EMF पे बेस्ड, and then we will start next topics. Okay, so start with the today's topic. If we remember, so Lenz law we have covered in the previous class. एक बार फिर से बता देता हूँ Lenz law क्या कहता है। So the direction of induced EMF will be such that it is going to oppose the cause which is producing it. So if a wire magnet is moving towards the coil with north pole facing it towards the coil, in that case an EMF is going to induce inside the coil, and the direction of induced EMF will be such that it is going to oppose the bar magnet. तो कैसे अपोज करेगा भाई? तो ये नॉर्थ पोल बनाएगा और ये साउथ पोल बनाएगा। अब ये नॉर्थ बना दिया तो भाई इसको आने से रोक नहीं देगा, कोशिश करेगा। ठीक है, सो इसको रोकने की कोशिश करता है कौन? तो ये सोलेनॉइड है। ठीक है, सो कैसे बनेगा भाई? तो ये हमारा डायरेक्शन हो जाएगा क्लॉकवाइज करंट सर्किट में फ्लो करेगा। सिंपल। दूर जाएगा तो दूर जाने से रोकेगा, तो कैसे रोकेगा? तो ये साउथ पोल बना देगा, ये नॉर्थ पोल बन जाएगा, करंट हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज। तो बेसिकली लेंज लॉ इस केस में हम लोग यूज कर सकते हैं। नाउ एक बहुत बड़ा क्वेश्चन आता है यहाँ पे, क्या लेंज लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी को वायलेट नहीं कर रहा है क्या? अभी तक हम लोगों ने क्या सुना है? Energy can neither be created nor be destroyed. It can be only changed to one form to another. एनर्जी को ना तो हम क्रिएट कर सकते हैं ना तो हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, इसको हम बस एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो भाई एनर्जी तो क्रिएट नहीं हो रहा है, एनर्जी तो डिस्ट्रॉय नहीं हो रहा है। जब ऐसी बात है एनर्जी का कंजर्वेशन तो क्रिएशन पॉसिबल नहीं है, तो यहाँ पे तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी आ रही है ना, इस सर्किट में तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी आ रही है। और इलेक्ट्रिकल तो क्वेश्चन है कि भाई यहाँ पे एनर्जी कहाँ से आ रहा है? From where we are getting these energies? तो यहाँ पे इसको समझने के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे देख पा रहे हैं क्या हम लोग कि जब ये मैग्नेट इसके पास आया तो ये नॉर्थ पोल बन गया। जब नॉर्थ पोल बन गया तो ये मैग्नेट पास आने से रोकेगा या कम से कम कोशिश करेगा रोकने से। तो इस नॉर्थ रिपल्सन के अगेंस्ट वी हैव टू अप्लाई सम फोर्स। जब हम फोर्स अप्लाई करेंगे तब जाके ये मैग्नेट इस कॉइल के पास आएगा, और जब हम फोर्स अप्लाई कर रहे हैं तो ये जो हम लोग फोर्स अप्लाई करके जो डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस किया, दैट मीन्स वी हैव डन सम वर्क विच इज इक्वल टू F into S, एंड दिस वर्क डन टू पुश द मैग्नेट टुवर्ड्स द कॉइल इज कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी। जब ये मैग्नेट कॉइल के पास ले आया गया तो जो हमने वर्क किया वो वर्क डन इस कॉइल के एनर्जी के रूप में स्टोर हो गया। सो रिमेंबर, whenever we want to create energy, like in this case, that is possible only when we are going to do some work. So energy is not created here, it has only changed. The mechanical energy of the magnet has been converted into the electrical energy
inside the coil. So again, the law of conservation of energy holds true here. The energy has not been created, it has been only changed from one form to another form. Okay. Now let's move to the next topic. Sorry, some more applications of Lenz law. Some more applications of Lenz law. First, what is going to happen when a current has been passed through a wire and this current is increasing. If the current is increasing, then simply the EMF linked with this coil is going to be changed, and since the EMF is changing, an induced EMF is going to produce in the coil, and the direction of induced EMF should be opposite to the direction of this current. So that will be trying to oppose the increasing current. So a current is going to be induced in the coil that should be in clockwise direction, but that is possible only when the current is increasing. Okay, and if let us consider the current is decreasing, this current is decreasing, and if this current is decreasing, then in that case, to support this decreasing current, the current is going to flow in the same direction. So लेंज लॉ सिंपली बताता है कि इंक्रीजिंग करंट को अपोज करने के लिए करंट अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो करेगा, और डिक्रीजिंग करंट को सपोर्ट करने के लिए करंट सेम डायरेक्शन में फ्लो करेगा. सम मोर केसेस आर पॉसिबल. इफ वी टेक दिस एग्जांपल, we have taken two coils. And let's take a switch over here. It's basically a key, not a switch. अगर मैं इसको ऑन करता हूं तो क्या होगा भाई? तो एक करंट सर्किट में फ्लो कर जाएगा. That should be a clockwise current in the circuit. Fine. Now, since a clockwise current has been passing in the circuit, and since the switch has been on, the current is going to increase. क्योंकि मैं ऑन कर रहा हूं तो करंट 0 से एक मैक्सिमम वैल्यू तक पहुंचेगा, और क्योंकि ये करंट इंक्रीज कर रहा है तो इस करंट को इंक्रीज होने से रोकने के लिए एन EMF इज गोइंग टू इंड्यूस इन द आउटर मोस्ट कॉइल, एंड दैट शुड बी इन अपोजिट डायरेक्शन. यानी जो इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन होगा वो हमारे जो इनर सर्कल का जो करंट है उसके अपोजिट में होगा, क्योंकि ये करंट इंक्रीज कर रहा है. ठीक है. बट if the same coil is there, okay, the current was passing in the circuit and suddenly the switch is off, switch is turned off. In that case, the current is going to decrease from maximum to 0, and since the current is decreasing, the current in the outermost circuit it will try to help this decreasing current. And how to help this decreasing current? By flowing in the same direction. So if the current is decreasing, the nature of current will be supportive, but if the current is increasing, the nature of current will be repulsive, मतलब उसको अपोज करने का काम करेगा. So simple सा concept है लेंज लॉ का. I think it is more clear to now how we can use this concept of Lenz law. Got it? Okay, so let's go for some more topics. Let us cover some more topics. And the next topic which we are going to cover, that is motional EMF.
So what is basically the motional EMF? It is the EMF which is produced in a coil when the magnetic flux is changing. Obviously the magnetic flux is going to change if an EMF is needs to be produced, but this EMF is produced by motion of a magnet, or basically not necessarily magnet, by the motion of a conductor. Either the conductor is moving in a magnetic field or magnet is moving outside the conductor. Both can be cases. So we are going to see how a motional EMF can be produced inside a coil or inside a loop, how motional EMF generally works. Both हो गया. So in this case we have taken a coil. Simply we have taken a coil, and this should be the direction of the coil. Sorry. The magnetic field is given already. We not need to do anything. Let's the name of the coil. Let's name these points as P, Q, R, and S. There is also a fourth side, but this fourth side which is present here, that can move over the other wires. It can move with a velocity v towards the coil, towards the arm PQ, and let the length of the coil is L, and currently the width of the coil is x at a particular time. The particular time, at a particular time, x is the width of the rectangular coil. Now इसमें हो क्या रहा है भाई? तो इसमें ये हो ये रहा है कि जैसे जैसे ये मूव कर रहा है, हम लोग क्या पढ़े हैं? तो हम लोगों ने पढ़ा है फ्लक्स इज इक्वल टू बी डॉट ए. फ्लक्स इक्वल टू क्या होता है भाई? तो बी डॉट ए होता है, ठीक है ना. फ्लक्स इक्वल टू क्या होता है? तो बी डॉट ए होता है. जब बी डॉट ए होता है तो बी तो कांस्टेंट है, दैट इज यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, बट एरिया कांस्टेंट है क्या यहाँ पे? क्या यहाँ पे एरिया कांस्टेंट है? तो नहीं, एरिया कांस्टेंट नहीं है. और अब अगर एरिया कांस्टेंट नहीं है तो क्या हो रहा है एरिया के साथ? तो एरिया इज डिक्रीजिंग. क्या यू कैन सी दैट द इफेक्टिव एरिया ऑफ द कॉइल इज डिक्रीजिंग विद द मूवमेंट ऑफ दिस on RS, and since the area is decreasing, the flux is going to decrease, and since the flux is decreasing, yes, you are right, an EMF is going to produce. Okay, so with a decrease in flux linked with the rectangular coil, an EMF is going to produce, and that should be equal to E equal to d phi by dt, rate of change of flux. So we can, from there we can find the induced EMF in the coil. So let's try to find out. Now at any instant t, let the rectangular coil has length L and width x. ठीक है. How? What should be the flux linked with the coil? What should be the flux which has been linked with the coil? So that flux phi should be equal to B dot A. Phi should be equal to B dot A. What is B? B is B, area is A, and theta is 90 degree. So that should be cos 0. क्योंकि एरिया वेक्टर के साथ एंगल लेते हैं तो एरिया वेक्टर हमारा बाहर है, दैट इज और नॉट. अगर हम इस सरफेस की बात करते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड हमारा अंदर की तरफ है, एरिया वेक्टर बाहर की तरफ है, तो cos 180 ले लेते हैं सबसे अच्छा. So that is equal to simply minus BA. Flux linked with the coil is equal to minus BA. Now
since the flux is changing, since the flux is changing, since the flux is changing, an EMF is going to induced, an EMF will be induced. फिर फ्लक्स चेंज होगा तो क्या प्रोड्यूस होगा, तो EMF प्रोड्यूस होगा, और EMF प्रोड्यूस होगा तो कितना होगा, तो E इक्वल टू होता है माइनस ऑफ डी फाई बाई डी टी, माइनस ऑफ डी फाई डी फाई डी फाई डी फाई डी फाई, तो माइनस बी ए बाई डी टी का डिफ्रेंसिएशन. So that is equal to simply differentiation of dA by dt. Magnetic field तो constant है, and what should be the area? The area should be equal to L into x by dt. So B is constant, L is constant, and what should be the rate of change of length? That should be equal to dx by dt, which is equal to V. So induced EMF in the coil is equal to BL V. Induced EMF in the coil is simply B into L into V. That is the induced EMF in the coil. Now, are you getting what is going out there? That is the magnitude of induced EMF in the coil. Fine. Now, let's go further and try to find out what should be the current induced in the coil. What should be the current induced in the coil? So current induced in the coil, current induced in the coil. So I equal to simply E by R, where what is R here? The R is the resistance of the rectangular coil. So I equal to E, which is equal to BLV by R. So current induced in the coil, that should be equal to simply BLV divided by R. So that is induced EMF, or basically motional EMF. So if we have to find the motional EMF, that can be simply find out by using this concept, which is equal to B into L into V by R. Got it? Now what we have to do, we have to find a way. Okay, we have to find a way, means in some cases it has been observed that an EMF can be induced, and that EMF can be induced due to the motion of conductor, due to the Earth's magnetic field. Now how this Earth's magnetic field works? So we will try to understand this concept through an example, how the Earth's magnetic field can be can induce some EMF in some metallic conductors, and these metallic conductors can be trains, aeroplanes and so on. Got it? Means जब ट्रेन चल रहा है पटरी पे, तभी भी ट्रेन के पहियों के बीच एक EMF इंड्यूस हो सकता है. जब प्लेन चल रहा है हवा में, तो उसके विंग्स के बीच EMF इंड्यूस हो सकता है. That is all comes under the motional EMF. So how this works? So क्या देखते हैं, अर्थ का अपना एक मैग्नेटिक फील्ड है, एंड दैट मैग्नेटिक फील्ड इज नॉट द हॉरिजॉन्टल विद द अर्थ सरफेस, दैट इज somehow that is towards like this, it making some angle, and that is the angle is angle of dip. तो अगर हम देखते हैं तो अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड का दो कंपोनेंट है, एक हो गया वर्टिकल कंपोनेंट, एक हो गया हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट. नाउ सिंस द प्लेन्स which move in the magnetic field, they move generally parallel to the earth's surface, and in that case, since the planes are moving parallel to the earth's surface, okay, they are moving parallel to the earth's surface, the horizontal component of earth's magnetic field is not going to produce any
emotional EMF, because the flux is changing only when changing only when there is a change in magnetic flux. If the magnetic field is parallel to the aeroplane, there is no magnetic flux changes. Hence, since there is no magnetic flux is changing, an EMF is not going to produced. But the vertical component, this is the horizontal component, plane is also going parallel, दोनों के बीच का एंगल हमारा हो गया 0 डिग्री 90 डिग्री, समझ रहे हो ना। ये हो गया हमारा मैग्नेटिक फील्ड नीचे की तरफ, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड इधर, प्लेन भी इधर ही मूव कर रहा है, तो इसका एरिया वेक्टर किधर जाए, तो एरिया वेक्टर इधर हो गया, दोनों के बीच एंगल कितना होगा 90 डिग्री। जब 90 डिग्री हो गया तो मैग्नेटिक फ्लक्स क्या हो जाएगा, तो 0 हो गया, ठीक। तो इससे हमारा EMF नहीं प्रोड्यूस होने वाला है। तो EMF कब प्रोड्यूस होगा, तो EMF तभी प्रोड्यूस होगा जब ये प्लेन मैग्नेटिक फील्ड में मूव करे और मैग्नेटिक फील्ड का कंपोनेंट इसके सरफेस के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में एक्ट करे। द कंपोनेंट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड्स should act in a direction perpendicular to the plane of the plane wings लेते हैं, plane क्या लें। The EMF is going to induced only when the plane is going to move in a direction, the plane is going to move in the magnetic field is going to act perpendicular to the plane of plane, ठीक है। So this concept can be used to find the EMF induced in a aeroplane wings. So let us try to solve out a simple question based on this, because generally this type of questions has been asked during the examination, so we will try to solve such a questions. So I don't remember the correct values, but still I will try to write a question. A plane is moving towards north with a speed of 900 km/h. The Earth's magnetic field at that point is 0.4 into 10 to power minus 4 Tesla. 0.4 into 10 to power minus 4 Tesla. What will be the EMF induced in the wings of plane, if the length of wings is 30 meter and angle of dip (30°). Got it? So what has been given? The velocity of plane has been given as 900 km/h. Got it? So that should be written as 900 into 5/18 meter per second is equal to 250 kilometer. No. 900 km/h is 250 meter per second. The magnetic field is given as 0.4 Tesla, but that is the
actual magnetic field, that is the magnetic field. But if the angle of dip is 30 degree, we need to find the vertical component of magnetic field. So what should be the BV? The BV should be equal to B sine delta. Okay, so that should be equal to 0.4 into 10 power minus 4. डेल्टा की वैल्यू कितना है साइन 30 की वैल्यू 1/2 इज इक्वल टू 0.2 into 10 power minus 4 Tesla. That is the vertical component of Earth's magnetic field. Okay. Now, induced EMF equal to क्या था सर? Length of the wings is given as 30 meter. So that length is flying in a direction perpendicular to the magnetic field. Perpendicular to the magnetic field. So induced EMF E should be equal to BL V. B is not B, that should be BV, vertical component, which is given as 0.2 into 10 power minus 4 Tesla. लेंथ कितना दिया हुआ है? लेंथ दिया हुआ 30 मीटर और वेलोसिटी कितना दिया हुआ था? 250 मीटर पर सेकेंड. सो दैट शुड बी इक्वल टू सिंपली 50 into 10 power minus 4 into 30, which is equal to 1500 into 10 power minus 4 volt, or that should be simply 0.15 volt. So that EMF induced is very small, that has no significant meaning, but still whenever plane is moving in a direction perpendicular to the magnetic field, an EMF is going to induce. Same case happens when a train moves. So in all the cases we can find a magnetic field like this. Okay, so आज के लिए बस इतना ही. In the next class we are going to start a new topic, so join tomorrow with the next classes. Okay, we will start with the eddy current. Got it?